Suara apa tadi? Apa itu? Nah ini teman-teman ya, kita di bawah bambu-bambu ini. Nah, bambu-bambu ya. Iki karena nalak-nalak nih. Aduh. Ini bentuk segitiga wae. Iya. Rungkupnya nggak bisa. Nah, kita editing rono ya. Ini gini. Heeh. Ini apa rono? Kalian setelah nanti
Nah ini udah mulai gelap teman-teman ya, udah mulai gelap dan gerimis pun udah datang. Mudah-mudahan tidak deras nanti hujannya. Ini masih gerimis. Ini udah bikin perapian biar nggak kedinginan, biar nyamuk pun juga pergi. Wah, ini kedinginan nih ya, bikin perapian biar hangat. Ya boy. Duh, hujan deras teman-teman. Wah, hujan deras ini teman-teman. Jam segini udah hujan. Pokok nggak banjir. Mudah-mudahan nggak banjir ini ya. Rawan longsor di sini. Waduh, itu gunung ini. apinya udah mulai padam kena air hujan. Ya, tadi saya kira tidak hujan, cuma gerimis saja, jadinya bikin perapian di luar tenda. Ternyata ini hujannya makin deras ini. Terus gimana ini nanti? Tuh, kita pun bikin shelter tenda cuma sederhana ini. Ini kita mau bikin kopi teman-teman ya. Kita kayak nyemplung ya. Komnya nyemplung ya. Ini nanti teman-teman buat masak ya nanti. Coba kita coba dulu. Oke teman-teman, ini mau bikin kopi dulu ya, karena udah dingin, hujan juga, jadi bikin kopi dulu. Untuk anak. Alhamdulillah ini udah mendidih airnya.
kopi. Ini ngopi dulu ya teman-teman, sambil ngudut, sambil menunggu malam kita mengantuk, kita ngopi dulu. Mantap ora? Gimana? Mantap nggak kalau hujan-hujan sambil ngopi? Jelas. Nah, alhamdulillah nyamuknya juga hilang nih karena ada perapian. Dan juga mulai reda. Ini hujannya mulai rintik-rintik lagi nih, sudah mulai reda untuk hujan. Tuh, aku udah lapar ya. Gimana nih? Bikin mie atau gimana? Iya, kita masak mie saja. Nah, masak mie itu masih mendidih kan airnya? Iya, masih itu. Oke, kita masak mie aja. Ini guntingnya. Oke. Terus langsung geprek. Oke. Suara apa itu? Mungkin burung mungkin.
Masa jam segini burung udah keluar? Burung malam. Iya tuh burung hantu. Burung hantu bunyinya gitu. Waduh. Bikin merinding aja itu burung. Dingin. Lama ini masaknya. Belum lunak. lunak. Udah enak. Mantap. Mantap semuanya. Daripada nggak ada apa-apa ini, ada nyemi. Besok-besok kita kalau bisa camping dekat sungai ini, biar bisa dan mancing juga. Oh, bisa mancing. Mm. Oke. Biar nggak mie terus bisa keriting. Suara apa lagi tuh? Tuh, Apa itu? gangguin aja. Kita fokus makan dulu aja. Permisi, saya kesini nggak ngapa-ngapain. Mantap kalau lapar itu. Makan apa aja. Mantap pokoknya. Hewan ini kalau ada sinar lampu pasti datang. Udah kenyang, Pak? Wah, udah kenyang nih. Bentar lagi tidur ini udah kenyang. Tinggal kuah. Kenyang. Udah habis aku. Habiskan kopi, selepas itu tidur. Udah kenyang. Udah kenyang.
dulu. Iya. Ini nanti kalau sampai hujan deras kita bisa nyenyak tidurnya ini. Iya. Ini kan masih gerimis terus tapi kerap gerimisnya. Kalau di luar basah juga ini. Apinya juga udah mulai padam. Gini ya rasanya malam-malam di hutan itu. Tapi Baru pertama ini saya itu suara camping. hewan malam, terus itu katak, belalang itu suaranya. Semuanya bunyi ya kalau di Iya. hutan tuh. Agak merinding nih. Nyalakan api dulu, habis itu tidur Iya, biar enak. pasti tidur aja. Perut juga udah kenyang. Ya tidur bergantian ya. Iya. Saya jaga dulu. Iku masih
Alhamdulillah nggak jadi hujan. Oh, suara apa tadi? Apa itu? Burung hantu. Sebelah sana, Pak. Ada burung hantunya. Mana itu burung hantu? Tuh sampai terbangun aku. Aku juga kaget.